Welcome kabsat, adda aramid ti pusom kengkwana, titi masakbayan Ilocano radio drama. Daytoy titi masakbayan, pagnay dagiti kwento nga agtignay ti pusom. Comment mo ditoy baba. Tapno saan amat naglaeng ti istorya mo. Ti episode ita, mabalin nga ti may sakada kayo ti mapagsaritaan. Ti Masakbayan. Ay, agyaman nak, nalpasan ti klase. Makabanog mo ti agadal. Oy, friend! Ala! Kasla na stress ka manin Hanggang okay lang dayta. Sana bali ta Friday ita. Iso nga amomon. Wan ngagpaiso, Biyernes ita. Iso amasapul nga ginom tayo. Of course! Ay katapag iso. Ada kaluklo katabar iti asidag ti pangpanganan tayo. Ijalangan ti papanan tayo. Ah, kasta ka di? Win! Kahit matamapantay inton madamdama, ang mga nodo ti Pogi, ijay sika. Ah, syempre, mapantayo kitaan inton madamdama. Makabanog samot ti agadal. Kaya't kumot ti agaliwaksay. Ni, masapol nga ang sukat ka, friend. Alangan mata naka-uniform ka ama pa ni ti bar. O sige nga Rod, agkikita tayong tulaangan inton madamdama. Ala, nakaidap amin na nasilaw iti balay mi. Nakaturog dan samot aminan. Aginaayad aklangan asumrak. Tapno didak mangag. Anit orasan. Grabe una yan. Itala nga sumangpat ka. Naggapo. Nagapo akiti ayan ti balay ti kagrupo, tatang. Pasensya kayon. Di pa nagkunam ka, di kat maloko na. Kasta ti kawas mo na pa nagaramit iti group project. Saan nakaamunal desi? Ha? Nakalablabasit ka pa'y. Madlaw ang nakainom ka. Ala, saan mo tatang? Di ka naglibak desi. Madlaw iti tignay mo. Panagkunam ka, di kat ada na saya at amaalam iti panagin inom mo iti arak. Babae ka pa'y mat nga raod. Di mo ka di amo at delikado di tarwar iti kastoy nga oras. Kasanaw no ada napasamak kan kakat saan mi nga amo no sa dino tayan mo. Agpanunot ka madmat desi. Saan da ka pinadakkel kan pagat adalan tapno agbalin ka laang amanal. Tatang. Kaya't mo ka di tapagsardangan ka laangan nga agadal. Ada kami dito kaninanang mo nga agsak-sakripisaw tapno makaadal ka laang ng kastipay ti isubad mo iti amin arigat mi para kan ka. Anya klase di pa nagpampanunot day ka day say? Pasensya kayon, tatang. Panasampay nga ulitan ti kastoy nga inaramid mo. Makitam no anya ti mapasamak. Oh, friend, kumusta ka? Ay na, nagadun samot tinainom mo idarabi Naibag na nakawit ka pa Kasta nga rod unay nga ungat ni tatang ko. Ha? Kunamot no nadagsan unay ang tinagbasulak. Hala ka! Katanyangit imbagana kan ka? No ulitak pa'y kano tikas di nga inaramid ko. Agsarda nga kanon nga agadal. Huh? Grabe, saan ka di? What? Ay talaga grabe na ita. Nagikataklaan mo't iti stress ko. Saan da ka di ang maawatan dayta? Oh, relax. Relax, girl.
Panunutem at hatang mo day jay. Kat saan ni agunget no awan mo ti makagapo. Pagkarupong laang nga nakastoy, ako nga, madandanagan dalaan para kang ka. Uray pay. Maawatan dak kumamot asag paminsan. Daisy. Makapasuron. Ha? Maminsan ka laang nga agaliwaksay. Kasjay pa'y taramidon da. Tinasayaat. Mapantayo man ni Jainton madamdama. Ha? Nakarkaron stressa. Masapo lang maikat da ito'y. Are you sure, friend? Ang mga numaong tan ka manen. Makamuditan. Talaga may stressak. Agkikita tayong tulangan ijay inton madamdama. Saan ka talagang agnaknakam? Binagaan ka lang arod edin ngam inulit mo pailaan. Kasano mo't ngamin tatang? Didak mo't maawatan. Na, Nagikatak lang iti stress ko. Di yung amin amuno. Kasano karigat ti agadal. anya? Iti pa nagkunam kat na iti solusyon iti kastang ibagbagam? Ti pa naginom mo iti arak? Awan tinasayat nga itden kang kadayta. May sagmakalaang. Grabe kayo mo't tatang. Na, tasak pa iti grabe. Kita man tabagay. Panagkunam ka dikit nasayat na itangar aramidam. Pagat adalan da kang kasto ti isubad mo kada kami. Idin to ta para mutlang iti masakbayam tar aramidan may. Binalaagan ka ngam dinak impangag desi. Iso akas iti na ibagakkan ka idin. Diakon suportaran ti panagadal mo. Makaamukan iti bagay. Total, awan mo't lang ti patag ti panagsakripisyo may tapno makaadal kalaan. Ha? Anya ti kunayo tatang? Tulang ka kaday. Naglawag mo't tinangag mo. Manipod ita, makaamukan iti biyag mo kunakmat. Diakon makibiyang iti panagadal mo. Total, kastamad ti kayat mo. Ajak impangag ti balag kanyak ti amak ididamo manang Emmy. Taim pagarup ko nubut-but ngan naklaeng. Iti may kadu agundaway anaktuan nak ni tatang ang naglabsing iti kayat na kasta unay ti pungtot na kanyak. Idi imbaga ni tatang adinan suportaran ti panagadal ko. Diakon ammo no anya ti aramidak. Agkakanat ti sumsumrek iti panunot ko. Addapan ni dir ko iti bagik, no apay anaaramid ko ti kasjay. Ngam kastay ko na dangaruden, awan ti umuna ababawi. Diakon ammo no kasano ang maurnos ko ti amin. Aging ga iti maysa arabii, nangeg ko dananang kentatang nga agsarsarita. Saan ka di ang nasaya at ti panang padakkel ta iti anak ta Melinda? Apay akas to'y ti mapaspasamak. Impay ta mo ti amin kan kuana. Seryo, lakay. Pinadakkel ta, anasaya at ti anak ta. Mabalin nga dala ang pagdaldalanan na, adi na maibaga ka data. Iso asaan arumbeng ti imbagam, asaan tan asuportaran ti panagadal na. Makita mo ti kinasaot na nga agadal.
Isuna laeng taad da dagiti gundaway, adi na malapdan ti bagina sumurot ka dagiti gagayem na. Ngamapay nga aramidon na ti kasjay. Isu nga rod, apasinsyaan talakay. Awan ti sabali ang makaawat ken kuana, no di data adadakkel na. No anyaman ko mga minday ta pagdaldalanan na. Ape adi na ibaga kadata. Saan akas ka rin aday ta kaibagbag am lakay. Adda dagiti problema dagiti agtutubo, asaan da maibaga ka dagiti dadakkel da. Iso ada tayo anaganak ti rumbeng ang makaawat kadakwada. Saan anadlaw dananang kantatang ti kaadak iti asidagday tay? Kabayatan ti panagsarsarita da. Kataklunak. Natignay ti riknak kadag iti nangag ko itay. Mariknak babaan iti panagsaon ni tatang. Adi namot kayat tinagbalin a desisyon na. Nga mamati akayat na amariknak. Asaan arumbang nga agpanak kelak kadakwada. Tauray balibaliktadon ti lubong. Isudalat ta tinaganak ko. Nimat nanang, napalalo ti panangisakit na kanyak. Kasta unay ti panangipalawag na kanitatang, arumbang laeng amaawatan dak, no bilang ada pagdaldalanak. No panunutan anaimbag, simple laeng met a stress, gapoy ti panagadal ko ti marikriknak. Awan mo tinadagsa na pagdaldalanak. Pudno anasairak ididamo a kinaungatnak ni tatang. Isa a pinamidwak ti simurot kadagiti gagayem ko. Ngam gapoy itinangag ko asaritaan dagiti dadakkel ko. Rumbang laeng nga agnakamak. Tahusto ti kunada. Para matlaeng iti pagimbagak ti aramidan da. Nanang, adakon. Nagdiretso akon anagawid kalpasan ti klasek. Agmano ak. Kasya na ka ti Diyos, anak. Mabalin ka di nga agsarita ta. Apay ka di, nanang? Anak ko, saan laeng anam na minsan anangeg ko ti panagungungat ken kanitatang mo. Imbaga na pa'y asaan nan asuportaran ti panagadal mo. Uwan nanang. Anya nga minaya ti mapaspasamak anak ko. Apay anaramid mo ti kasjay. Abumot asaan anasaya at daijay saan ka de. Pasensya kayo nanang. Nalabit, ada pagdaldalanam anak ko. Adi mo ibagbaga kada kami kan ni tatang mo. Nga mapanunot mo mo't kuma, asaan aday ta ti solusyon ti amin. Saan ang masulbar ti arak, ti anyaman a problema maanak ko? Pasensya kayo nanang. Nastresak lang amin iti panagadal ko ita. Nagado amin ti aramidak. Nakarkaro kat, nagrigat gayam ti kurso a nursing. Maawatan mi anak. Ngam ulitek, saan aday ta ti solusyon ti problema? Pasensya kayo na talaga nanang. Di kay agdanag. Jaktun ulitan ti kasjay nga inaramid ko. Nadamag ko apuro kalukwan kanumat gayam ti aramidem si ka Daisy. Auntie? Amom ka di akayarigam ti awan kwenta na nga anak.
Gapo iti kastangar aramidem? Ha? Di mo pa ikan patag ti panagrig-rig at nananang kantatang mo tapno makaadal ka. Kaya rigam matlaang ti may sa amunol ti kastangar aramidem. Nalabos kayong matngagsasao, auntie. Apay sumat. Apay, ti kunam adda maragpat mo kan sumaya at tibiyag mo iti kastangar aramidem. Awan ti pagmamaayan ti biyag mo iti kastanga aramid mo, Daisy. Amang ano makiasawa kan tulaeng. Iso na saysaya at pay no agsardeng kalaangan nga agadal. Kat tumulong kalaangan ka dagiti trabaho iti balayo. Tapno saan mat akakaasi ti kabsat ko amang papaadal kan ka. Agad-adalak mata na imbag, auntie. Sigurado ka? Aramid aya ti estudyante ti agawid iti oras iti rabii. Aramidan nakpay nga awan panunot na. Namindwala ang mata na pasamak dayjay, auntie. Makitam, sungsong batan nakpayan, agbalbalin kan abastos. Kaslawan batan sursurom. Daytoy ti taddaanam. Awan pagmamaayam anasayaat, no di mo baliwan ti kastanga ugalim. Nagsasakit dagiti na isawang kanyak ti kabsat ni tatang idi nagsarita kami. Diyak agpapekto. Ora imbaga na nga awan kwenta ka tao. Nga awan to ti pagmamaayan ti biyag ko. Diyak paapektaran ka dagiti imbaga na Oy, kanyak. friend! Kumusta? Ha? Ala! Aping nagsang-sangit ka, girl. Pinagsasawanak ngamin ni antik idi nagkita kami, friend. Ha? Agkakasakit dagiti na isawang na kanyak. Awan kanu kwenta nga anak. Kanawan to kanu tinasaya at amasakbayak. Ala! Nalabos mo't nagsasao day tanga ikit mo. Akit? Agpa-apekto ka kadagiti na ibagana? Agpa-apekto ka iti kasi napasamak? Saan anya? Saan nga iso ti makaibaga no anya ti agbalin a future ko? Saan na nga igam ti masakbayak? Trueness! Agpaiso day tanga imbagkam. Saan na ka paapektaran, friend? Amo ka saan na ka kasi ti ibagbagana? Amok nga dagur uray anasaya at amasakbayak. Kan amok amaragpat ko amin nga rapaap ko. Agpaiso day ta ako nam. Sino ko mati mangibaga no anya ti masakbayam, aber? Amok akabaulak aragpatan amin nga arapaap ko iti biyag. Amok nga agbalinak to a nurse kat makapanak to iti sabali a pagilian. Ops! Saan lang nga basta nurse? Head nurse, my friend! Ha? Oh, kasta umisem ka. Cheer up, girl alush. Marayawak matkan ka, friend. Agyaman nak iti suportam kanya ka. Amok ka kanayon ka nga adda dita amang suporta kanya. Of course! Namnamaam data Daisy. G lang ng G! Girl power! Manang, nasa Iraq kadagiti insawang ti kabsat ni tatang, nang runak at jak ni namnama, nga aggapupay a mismo kankwana dagijay nga agkakasakit a balikas. Ngam dagijay tinagbalin a motivation ko, tapno panagnakak kadakwada, akabaelak atun uyan amin nga arapaap ko, nang runak at talaga akayat ko ti agbalin a nurse, kan makadapaw iti sabali a pagilian. Kayat ko talaga ti agabroad manang. Gapo iti kinangato ti arapaap ko, nagpursigiak, impamaysak ti nagadal, inidyak ti barkada.
Kayat ko ti agturpos a nangangato dagiti grades ko, tapno dakdakkel tinamnama a makapanak iti balasiw taaw. Naglabas ti panawen, umadani idin ti graduation ko, manang Emmy. Nanang, tatang, aday padamag ko kada kayo. Anya ka di day ta anak kao. Huwag nga agpaiso anak, kasla naragsak ka unay Husto kayo, nanang. Talaga naragsakak. Umadani nga minan ti graduation mi. Kat cum laude, Agpaisaw anak kao. Wan tatang. Ay na, naglaing ka talaga anak ko. wan nga ro day say. Tauray ado ti rigat ang nagdalanam, kinabaalam ti amin. Ita, cum laude ka pa nga agturpos anak ko. Ay na, maragsakan kami kaninanang mo day say. Katagyaman ak unay kada kayo. Tainik kandak pa iti gondaway amang ipanagnak. Akabailak ti agturpos. No saan aga po iti ado a sakripisyo yo. Diyak ko mamaragpat amin dagitoy. Kanang runa a pagyamanak ti Diyos. Tadinak binaybayan. Congratulations, Nurse Daisy! Congrats, Mat, Nurse Paulo. Ay na, nagmayta ng gansi ka. Kamaudyanan na, nagbunga mutlaangan amin arigat kan sakripisyo tayo. Dagi di rabiing, awan titurog tayo, gapo iti pa nag-duty tayo, kabayatan ti OJT, kan ti pa nag-review tayo. Imbagampay. Aywan gayam, jak pa'y nayam amukan kadagiti dadakkel ko. Tatang, nanang, isugayam ni Paulo. Boyfriend mo? Ayun na. Saan tata? Di ko di madlaw na pimpintasak yung ti Junakis yun. Uwan mo't nga min tatang. Best friend ko ni Paulo. Iso ti kanayon at tumultulong kanyak iti amin ang nagdaldalanak bayat ti panagadal ko. Manipod iti stress ko, gapo iti panagadal, ken dadumapay. Ay, kastaya anak ko. Ay na, agyaman aken ka, Paulo. Amok, asaan akabailan amin dagitoy ni Daisy, no awan ka. Ay, sus! Don't mention it, nana. Ay, kahit anyang iti plano yu itatan nakaturpos kayaw. Ag-review kaming tatang para iti board exam. Sapay ko mata makapasa kami. Tapno na anay kamintun a nurse ken ni Paulo. Nanang, tatang, nakapasa ak iti board. May isa akon anaan-anay a nurse. Ay na, kablaawan ka no kasta anak ko. Maragsakan ak parakan ka. Ay na, talaga analaing ka anak ko. Agasem, umuna pa nag-examine mo, nakapasa ka adagos. Wan nga raud. Talaga ngamin nga impamaysak ti nag-review, nanang. Diyak ngamin kaya't amasayang ti panawon kan ti kwarta amabusbos iti panag-examen ko. Katagyaman ak iti Diyos, tanagbunga amin a sakripisyo. Di kasano daytan, Daisy. Ag-apply kan ito ospital? Uwan tatang, agtrabaho akpay dito'y pagilyan tayo. Sakbay nga agaplayak iti abroad. Talaga ngamin nga arapaap ko ti agbalin a nurse iti balasiw taaw. Kat amok ang mapasamak to dayta. Kat ikarik, ama ipaayan kayon ton iti nasaliwanwan a panagbiag. Ay, ikararag tayo dayta iti Diyos, anak
ko. Ngam di mo ba't liwayan ti dumawat iti tulong na kan panarabay na. Tapno magunod mo amin at tartari gagayam iti biyag. Tatang, ada akon dito London. Naglamiis gayam ditoy. Kasta aya. Kumusta mo't ti biyahim ngay anak ko? Nabayag ti biyahe, tatang. Ngam kinabailakmet. Anday si. Inino ti na matungtong palti amin nga arapaap mo. Amin abunga ti panagsakripisyom kahit makikita mo anak ko. Ipampanakal da ka kaninanang mo. Agyaman na kada kayo, tatang. Oh anak, apay nga nagsakit ka. Mailiwak namin adagusan kada kayo. Diyak namin naruam amaya dayo kada kayo. Kailiw da ka matang nadago, Stacy. Ang kabaulam day ka anak ko. Kanta ito'y tilag-lagi pa. No bilang tata ti masapul mo, awagan na kami kasi nanang mo. Nang runa no masapul mo, ti kasarsarita. Agyaman na kada kayo, tatang. Bakit? Anyang iti marikrik nam ita? Ay na, maragsakan ak para iti anak talakay. Isunala ang tatalaga ang maikawa ak nga awan iti nata. Ita lang amin ang naisina kadatakot. Ay, amom ka di Melinda. Numalagip ko na di panawon na nagpaloko ti anak ta. Impagarup ko idi no awanin tinamnamak ang maadaan iti anak ang makaturpos iti kuliyaw. Talaga adyak ko man kayat asuportaran iti. Gapu takasla na awan na anak iti ganas, gapu kadagidi ang napasamak. Saan ka di ang naibagakan ka ide? Arumbang adataan naganak ti umuna ang makaawat iti anak ta. Aming dagijay kat normal a pagdalanan ti may nga anak. Melinda. Naimbaglaang ang ata di mga kakanyak ide. Saan mo matlaang abinaybay ante anak ta? Kat ti pag-iama anak unay, nasa apaan nakaamiris ti anak ta? Kat inggaid na tinagadal agingga iti nakatorpos. Isa manipod mo't iden, nagsasaro nun ti swerte adimtang kankwana. Dakkel aparabor day ta ti Diyos iti pamilya tayo. Kat ita, makitkita tan tinarimat a masakbayan ti anak ta. Saan apulos nga ipagarup dananang kantatang nga da akon diti Pilipinas.
Diyak namin imbaga kadakwada nga agbakasyonak. Iso asigurado ak ama sorpresa da iti idadatang ko. Ada akon diti sango ti balay. Agtuktuk akon. Daisy, anak ko! Ada ka! Wan tatang! Adaan! Melinda bakit? Ada ni Daisy! Melinda! Ada ti kunam lakay. Oh my God! Ada ti anak ta! Ay na anak ko. Ay na, apay aday mo imbagbagagay nga agbakasyon kagayam. Surprise nga rod, nanang. Naglibak iti trabaho tapno makaawid ak niti Pilipinas. Mailiwak nga minan kada kayo. Ay, nakailiw na kamutanday si anak ko. Mala, sumrot ka anak. Agin anak ka, tamang isagana ni nanang mo iti merienda. Amo may anabanog ka iti biyahe. Kumusta nga iti agbalin a nurse iti sabala pagilyan anak? Makabanog, tatang. Ngam kabaelak gapo iti arapaap ko. Diyak mapanunot ti kinarigat ti trabaho. Nang runa no makatultulong ak iti sabali at tao. Kat day tatigapo na, no apay akinayat ko ti agbalin a nurse. Ay na, ipanpanakil da ka, anak ko. Pudnutin ako na ti inam, anak ko. Kahit pasensyakan ka dagiti na isawang ko kun ka idewan. Pakawanan na kuma. Tatang, maawata ko no apay ana ibagayo kanyak dagijay idi. Uray na sakit, ngam adda rason no apay ana isawang yu kanyak dagijay abalikas. Kat no saan aga po iti panangsitaryo kanyak idi. Nalabit, jak na amiris amadigaya man adalan ti taltaluntunak. Isa pagyamanak mo ti panagungat, kan panang bagbagayo kanyak idi, tatang. Gapoy ti dayjay, nagbalbaliwak, kat ingaed ko tinagadal. Amom day si anak. Nagasat kami kan hinanang mo. Takas kan ka tinagbalin nga anak may. Talaga aparabor na ka ti Diyos kada kami. Makapalukmagmat iti puso day tanga insawang yu, tatang. Agyaman akmat. Tanaad da anak iti dadakkel akas kada kayo kaninanang. Agyamanak iti panang suportayo kadag iti arapaap ko. Nagasatakman ng Emmy, tanaadda anak itinaganak akas kadatatang kananang. Isuda ti gapuna, no apay anatunoy ko amin nga arapaap ko iti biyag. Kat aging gattung palbiyag ko, ti panagyaman ko kadakwada. Itama ng Emmy, gapo iti tulong kan panarabay ti namarswa, na promotak kas head nurse iti ospital a pagtrab-trabahwak dito'y London. Kat inton naan-anayan ti urnong ko, kayat ko ti maadaan iti negosyo dita Pilipinas, tapno adda imatunan da tatang kananang. Kan addan to danunag a negosyo, inton agretire akon dito'y London, kat agawid akon dita Pilipinas. Agserbi ko mga adal kan inspirasyon kadagiti dumdumngeg to'y pakasarita akmanang, tapno saan da maawanan itinamnama, amang tunoy kadagiti arapaap da iti biyag. Alakastan, katagyamanak iti panangidrama yo iti pakasaritaak. To'y pagayam mo,
Daisy. Pagayam ko a Daisy, pinanaknakam iti pakasaritaam, asaan tayo arumbang nga agpaapekto kadagiti agkakasakit nga isawsawang ti sabali a tao, wenno iti uray anyaman nga ublag iti dalan tayo, amang ragpat kadagiti arapaap tayo. Kaskan ka, namnamaakmat nga agbalin daytoy nga inspirasyon, tapno nakarkaro tayo nga agsalukag, tapno matunoy dagiti arapaap tayo iti biyag. Ken ti kang runaan nga adal ana agsep iti pakasaritaam, ket ti panagbalin ana tulnog, ken dumngeg iti balakad dagiti nagannak tayo. Alakastan pagayam ko, ket agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Timasakbayan Ilocano Radiodrama. Kablaw, agyaman kami unay, kadagiti kakabsat-kabsat, ken amin nga kailian iti asideg ken adayo, anang ipaay iti panangipateg. Ti Masakbayan. Naimbag nga oras mo manang. Nay, si kamot gayam day taading ko. Naimbag man ta magas ka dito'y pwesto. Wan manang taad ako maghagarak. Adya day taading ko. May papan ka ni Henry. Kaya't na nga mintag tuloy nga agkoleyo talaga adya akong kabaila na pagadalan iti koleyo. Amumot nga pag gusto lang ti mabirbirukan mi kaniipag mapagbiag mi iti inaldaw. Sa dapay dagiti addi na nga agis eskwela. Ay talaga nga rod apursigido nga agadal no kasta. Wan nga rod manang iso ang masayangan akmat. Sapay nagngangato dagiti grado na. Kat anya nga iti maitulong ko o ading ko. Kwa manang. Kaya't kano ni Henry ti umay tumulong dito yung pwesto, tapno inton makaornong makapagtuloy tumot lang nga agadal. Nay, nasaya at day taan na panunot na no kasta. Ang ti kayat ko kumakot. Agyanan ay ije balay. Tapno adamot kad kadwami kan ni Fele. Umanugot ka kaday. Adda kad ni Henry day tamanang no kayat na. No siyak, umanugot tapno adang agpaiso kadwayo ko ni Fele ije balayaw. Ay no kasta nga road, paumayom to intod bigat ije balay tapno agsarita kami. Ay uwan manang, katita pa'y laeng agyaman na kun kan ka. Naimbagtada kayon nanang. Apag iso, nakaluto akon. Agina na kayon, tamangan tayon ton. Ay, uwan anak ko. Ay, makabanog mo, tagmalmalum nga day di pwesto. Pasensya kayon nanang. Nagado nga mintin lepas may di pagadalan. Iso asaan kayo ang natulungan iji pwesto. Ay, talaga kasta ti dandan ni agradwar anak ko. Saan na bale, tano makalpaskan, makatrabaho kanton iti kayat mo apagtrabahuan. Ay, un gayam, imay itay iji pwesto ni ulitag mo a Pedro. Ne, nasayaat man ta nakapasyar nanang. Imay na imbaga, akayat kanon ni kasinsin mo a Henry ti tumulong iji pwesto. Tapno inton makaurnong, adanto kano pagkolehyonan. Saan kami na nakabailan da ulitag mo pagtuluyan iti kolehyo? Sapay nasaririt nga ubeng. Di nasaya at nanang, tapno adakad kadwayo iji pwesto. Hisumot ti kunak. Imbagak nga rod apa umayan na dito balay inton bigat, tagtungtung kami. Nanang, kasarita yo ang nasayaat. Kaasimot no di dagaya man pagtuluyan nga agadal.
Nasa o kanyak ni tatang mo, akayat mo kano ti umay tumulong ije pwesto, tapno makaurnong ka iti busbusam to nga agadal. Wanandi, kaasimot nga mi namang isaksaka di ti panagadal ko da tatang. Iso nga itata nakaturpusa ko ni ti high school. Kaya't ko kumatag trabaho, tapno makaurnong iti pagtuloy kung tong agiskwela iti college. Nasaya at daytaan na panunot mo kaanakan. Ang ti kayat ko, agyan ka kumadito'y balay, tapno adakad kadwami ka ni manang mo afele. Imbagak daytan ka ni tatang mo, katsi ka kano ti agdesisyon. Kasla ka babayin samot, auntie? Nagnarida kong diti balayo. Saan, Henry? Kan kayat ko, ibilang na kami nakapamilyam. Total, saan ka mo tasabsabali ka na kami? Kayat ko nga ibilang mo ni manang mo afele, kas pudpud no akabsat mo. Ay, kayat ko lang na, auntie. Katagyaman na kada kayo. Ikarig nga ramidok ti amin na kabailak at tumulong kada kayo, auntie. Kumusta nga ito mo nang aldaw mo ije pwesto, ading ko? Nasayat mo't manang Feli. Talaga nga adugan taggatang di pwesto nanti. Wan, ading ko. Nang runa dagi di addamot istorda. Ag wholesale pa'y ngamin ni nanang. Iso nga ije pwesto nanti paggatangan da iti tagilako da. Makapayat nga tagla ko manang. Kaasimot gayam da anti. No dudwada iti kadwa ng aglaklako. Iso nga rod anasaya at taimay ka. Iti kasta, saan una yan amarigatan ni nanang? Taadakan abaunan na no adda masapul nga aramiden. Manang? Nang runa itata graduating akon. Danda ni Jakon makapan ije pwesto at tumulong ka ni nanang. Nagado nga mintirumbang ama iring pa si pagadalan. Di ka matanagan manang. Tada ko na tumulong ka nanti. Imbag ka pa'y nga rod manang Feli. Tadandani ka nagturpos. Arapap kumot nga minday ta. Di ka madanagan ading ko. Dumtang tumatlaang kan katikastoy. Basta agsingsingpet kan aggaggagat ka. Matunoy mong tumatlaang amin nga arapaap mo itibiyag. Nagasat kami manang, tasimmangbay kada kami ni Henry akasinsin ko, nga imbilang kon apudpudno akabsat ko. Nagagat, nasingpet, kan natulnog ni Henry. Maragsa kanakmat manang, takasla na addaanak iti pudno akabsat, akabinadang mi kaninanang. Pasaray agawid mo't iti balayda, tapno sarungkaran na daulitag ko, kan dagiti kakabsat na. Kat tunggal sumangpet iti balay, at daimot na anat na tengken prutas, nga aggapo iti balayda. Nagtultuloy nga rod ti kasjay akababalin ni Henry manang. Agingga iti maysa nga aldaw. Anya ti panagko na may iti kasinsin mo, Feli, anak ko. Awan ti makunak nanang, nasingpet kan nagagat ni Henry. Nagasat tayo nga rod, tasimmangbay kada tayo. Ay nahon anak ko, kan makitak matigaraw na, nang runa ijitsendaan. Kasla sana mabanbanog. Talaga apursigidong agtrabaho di kasinsin mo. Wan nga rod nanang,
Kan kasla na daanak iti instant akabsat. Talagaan nalagaan tirik na kan kwa na. Kasla kabsat ko na talaga. Aywan nga road. Kan nasaya at mo't anak ko. Iti kasta, ada ka binadang ta. Kan amuta nga ada mangisaksakit kadata. Nanang, anya nga tano pag-enrollan ta ni Henry inton pa nagsasarek. Total, agturpusak tumutan. Di ison ti sumublat a pagadalan tayo. Total, talaga aday ta ti tartari gagayan na. Iso ang nagtrabaho iti pwesto. Sa bagay, napanunot ko mutanday ta anak ko. Nabayag pa'y no ti urnong na ti pag-aadal na, ta saan matadakkel unay ti maitangtangdan ko kankwana. Kasaritak tulaangan, asumrek iti pwesto iti bigat, ken agiskwela iti malam. Wananang, total, jay manglukat iti pwesto kan agi-display kadag iti tagilako iti bigat ti na trabaho. Iso masapol nga da kadwayo. Ayun anak ko, bayam takasaritak to ni Henry. Agpaiso ka titim pagaya, auntie. Wan, Henry, anak ko. Agenroll kanton inton umay apa nagsasara. Tapno maituloy mo ti panagadal mo. Kasanon ti trabaho ko di pwesto, auntie. Ay, numabalin. Sumrak ka iti pagadalan iti malam. Ta iti bigat, kasapulan da ka iti pwesto. San abalay, tandamot ni Lina akadwak nga aglako no pumanaw kan iti malam. Sigurado kayo, auntie? Kabaulan nyo ko ni Manang Lina? Wan, anak ko, di ka agdanag. O sige, sana bale, auntie, tapaman amalpas ti klasik. Agdiretso ako ni Jichendaan, tapno ada kadwayong agisara iti pwesto. Di mayat ka nga rodan, itikas di nga schedule mo, Henry. Un, auntie, katagyaman na klaunay kada kayo. Hello, Tatang. Naimbag man ta nakaawag ka anak ko. Kumusta kayon kadaan time? Nasayat kami mo, Tatang. Da kayo ngay. Dagiti kakabsat ko. Ay awan pagtanagam anak ko. Tanasaya at muti ka sa admiditaw. Tatang, aday padamag ko kada kayo. Iso ngay mawagak. Oh, anya day jay Henry. Agin rolak ka nun iti day ti apa nagsasarak ko na naanti. Agturpos nga minan ni Manang Feli. Katsyak ka mo ti sumublat na pagadalan da. Ah, ay da, nagsaya at ngay anak ko. Saan ka di aday tamot at talaga ti tartar gagayam? Wan, Tatang, katagyaman na kadanti. Tamatong palon ti tartar gagaya ka makapagtuloy iti panagadal ko. Alakit saya atong ngarod anak ko. Nagsingsingpot ka dita at nakababayin ka daan time. Sobra-sobra day ta natulong da kada tayaw. Wan, Tatang, laglagi pag-akanayon day ta. Kablaawan ka anak ko.
Nakaturpos kan. Agyaman nak nanang. Kat isagot ko kada kayo to'y diploma. Tano saan aga po iti sakripisyo yo kan rigat yo anang paadal kanyak. Ama ano jak nakaturpos. Congrats, manang. Ne, si kamot ti sumublat nga agadal ading ko. Lalay nga ma, tapno saan na masayang ti panawan. Masapol ang makaturpos ka dagos. Ikarik, manang. Lalaingag to. Tapno sana masayang tigastusin nyo para iti panagadal ko. Amok, ana saririt ka, Henry. Kabaulam day ta. Basta anusam ti agtrabaho ije pwesto, kan agadal. Amok, asaan analaka ti ag-working student, ngam amok akabaulam day ta. Ikarigata, kanti. Katda kayo ko ni manang Feli ti kang runaan niya inspirasyon ko. Tano sana gapu iti kinasingpet yung kanyak. Amangan no jakon makadala pulos. Basta di mo liplipatan tinagtaudam, anyaman ti maragpat mo. Kan kang ronaan adawatam ti tulong tinamarswa, tapno tarabayan na ka iti inaldaw. Wen manang, laglagi pagday ta. Kasta unay aragsak ni Henry, idi imbagami kan ni nanang, nga apaman a makaturpusak, isumot ti sumublat a pagadalan mi. Kat kasta nga rod tinapasamak manang. Tumulong iti bigat iti pwesto, kat sumrek iti pagadalan iti malam. Kaasi ti Diyos, saan ang nagbaliw ni Henry? Nakita mi met akabailan na apaggidanan ti agadal kan agtrabaho. Aging gaan na addaanak meten iti natalged at trabaho manang. Naglabas pa iti tawan, aging gaan na danon ti panagturpos ni Henry. Itatada ka turpos kan anak ko, anya ngay ti plano. Kaya't ko kumatagap ti adagos iti trabaho, anti. Ado kano ti bakanti ita trabaho di Manila. Mabalin ko amay aplikar iti tinagadalak. Dukas ta, ijay Manila ti kayat mo apagtrabahuan, Henry. Wan ko manti. At ado nga ti oportunidad ijay ngam dito yan tayo. Adakan ka day ta, kat maragsakan ak unay para kan ka anak ko. Agyaman na kanti. Ket pasensya kayon ta mapanawan kayon. Ngam di ka agdanag. Kanayon kayon tong awagan mo na i-video call. Tapno kasladak mo't lang iti sibay yo ah. Hayda, maikawa ak tulakit di anak ko. Mano atawan anak adenada ka. Ita, umadayo ka na. Ngam, maawatan ka. Amok a panagsagada da ito'y para itinarimrimat to ang masakbayam. Ket gapu day ta iti ado atulong yo kanya kanti. Isong agyaman ak unay. Patpat gan kayo unay ken ni manang ko, Feli. Nanang, nagsarita kami gayam iti telepono ko ni ading ko nga Henry. Di kay kanog danag, tanasaya ati kasasaad na iti ayan na ita. Ay, agyam anak iti Diyos. Medyo nabayag nga minan asaan nga imawawag kanyak. Iso medyo madanagan akmut ah. Siyak timawag kan kwa na nanang. Takunayo met anabayag asaan na kayo nga inawagan. Makumikom kano iti trabaho na. Kan
Adda na ibagana kanyak nga adda kanon kaayan ayat na. Kat kasla kayat da kanon ti agkalaysa. Anya, agkalaysadan. Day, ingay. Kat di na pa impasyar ditoy. Tapno maam-am mo tayo kumamat. Imbagak day taken kwa na nanang. Adda kanon trabaho ti kaayan ayat na. Iso asaan akas ka rin na makapanaw. Kasta ka day. Ay, sapay ko mga rod nasaya at mo't akas kan kwa na day taakayan ayat na. Sapay ko nanang. Manang, imayak ta adda kayat kung ay padamag ka. Anya ka di day jay, ading ko. Nagkasarmot gaya mo da Henry kanti kaayan ayat na. Anya, day, ingay adi naman laing bagbagamot ton. Isumot lagaya manabayagan asaan nga imawag. Ay, di naman laing kabkabilangan mo ti tao. Oray to pa da kami manang. Inyawag na laang ngayon kalpasan ti kasarda. Nasakit tinakam po iti kasta nga inaramid na. Maamok. Nasaksakit tinakam mo. Gapo iti dayto ang napasamak manang. Nakalipat mo to na namin pinsan ni Henry. Manipod na pa nagtrabaho iti Manila. Simmabalin ti ugali na. Di na pa yan malagip na tao. Manang, siya kaon ti dumawdawat iti dispensar gapo iti inaramid ni Henry. Diyak mo't impagarup ang maaramid na ti kastaw. Nang runa kada kayo at imulong kan kwa na, tapno madanon na ti sadino man nga ayan na ita. Nahala, bayamon. Sapay ko mata makaamiris tumutlaang. Oray malagip na tayo kumamot, nga umay iliwan. Hello, Manang Feli. Hello, ading ko. Naimbagta sinong batam ti awag ko. Nabayag akon kontakan ka. Di ka mo't sumungsungbat. Adapay di na minsan nga inawagan ka. Ni bakit mo ti simong bat. Ada ka nor aramidam. Imbilin ko mo't nga awagan nak. Di ka mo't imawawag. Awan mo timbaga na kanya kay mawag ka, Manang. Amang nalipatan na. Mga ipagarup na nga damasapol ko iso nga imawagak. Sa anak nga umawag no saan nga imbaga ni nanang. Madanagan nga min. Apay anabayag ka no adi mo inawagan. Kun medyo agap-apos. Taimbaga ni tatang mo ang nagkasar kagaya man. Ngam di mo man lang bagbagamot kada kami. Pasensya kayo, Manang. Agap-apura ngamin ni Papang na. Tag subli ni Dia abroad. Iso na iset adagos ti kasarmay. Kasta ka di. Ay, sana ba ni? At least, ada may bagak ka ni nanang, anasaya at matgayam ti kasasaad mo dita. Di kayagda nagmanang. Ikarit nga pa ama na makapanaw ni Papang na. Awisak ta asawa ka mapan kami dita. Tapno mamamuyo mo. Sige, namnamaan mi day taading ko. Sapay ko ma, tamatungpal mo. Uwan, Manang. Ibagam ka ni ante. Taagawit kami to dita. Ita asawak. Kunak man no imbaga jay ade, nga umayda dito'y iti asawa na. Isumati ko nanang.
Imposible mo na di pa'y nakapanaw ti katugangan na lalaki. Isong arod ka no anaya pura ti kasarda, gaputa ag subliman ng di katugangan na iji abroad. Ay, apay ngayong arod, nga awan da pa'y laang. Ang mga no dapay pakakumikuman da, wano saan da makalive iti trabaho da, nanang. Ay, di ko lamkit day. Talaga ang nakalipat ang di adim. Namin pinsan at tinalikodan ng tinaggapuan na nanipod ng asawa. Nanang, Mga no dapat patagan kuan adagiti nakaikamangan nangam tayo. Ay, nagsakit la panunutan. Ajay imbilang ko apudpud no nga anak ko. Kat nakalipat mutan. Di nakpay malagim ako mustaan no anyan ti kasasaad ko. saan man aday ta ti pampanunutan nyo? Ang mga noon niya ti mapasama kada kayo. Urayan tayo, nanang. O may tumatlaang dito'y ni Henry. Sapay kuma, tainton makalagip, kat adda akpay laabiag. Tila'y bagbagayo mo't, nanang. At idog pa'y ti biyagyo. Bakit ako, anak ko? Saan tayo nga amo no aginggat kaano pa'y asibibiyagak? Basta ibagam tulaangan iti adem nga ipatpatag ko unay-unay. Kandi na kumabaybayan ti magina. Kandi nalipatan ti kumararag iti Diyos. Tapno tarabayan na iti agnanayon. Aging gaita, ti kari ni Henry, kat nagtalinaed akari manang Emmy. Saan pa'y anagaw-awid dito'y lugar mi, tapno umay kumamot umiliw kan ni nanang, kastamat iti pudpudno a pamilyana. Aging gaita, jak mapanunot no apay akala at anagbaliw ni Henry, manipod ng asawa. Maasyanak unay kaninanang tainal daw asapulan na ni Henry nang runa ita amang rugin nga agkapsot gapo iti kinabaket na. Kasla marikriknak ti saem a marikrik na ni nanang gapo ta imbilang naket nga rod apudpudno nga anak na ni Henry. No kaano a makalagip ni Henry dayta ti jak amo manang ket sapay kuma ta saan tupay analadaw ti amin. Tilaangan mang palpalagan itiriknak, kat ti madamdamag ko anasaya at kanon ti kasasaad na itibiyag. Gapo ta nagunod nan ti tartarigagayan na anasaliwanwan a panagbiag. Kat gapo amin dayta iti sakripisyo, ken tulong nga impaay ti inak ken kuana. Daytoy ti pakasaritaak manang. Toy pagayam mo, Feli. Feli, pagayam ko. Kasla marikriknak mo ti saem a marikrik na itaninanang mo. Nasakita talaga a panunutan at iimbilang mo a kapamilyam kat namin pinsan na kaanalipatan wano tinalikodan. Ikarkararag ko asapay kuma, ta ipaayan pa'y ti Diyos ti atidog a panagbiag ti inam, bareng mauray na pa'y a makaamiris ti imbilang na nga anak, ken imbilang mumeten a kabsat. Alakastan, pagayam ko,
Katagyamanak iti panangibinlay mo iti padas mo, iti programa tayo.